fuego aquí. Lo que tenía aquí. Hay gente que todavía no ha aperturado su corazón a Jesús. Déjame decirte que hoy es noche de salvación. Los reales. Hermano, ¿qué pasó, mi hermano? Tranquilo, tranquilo. Respira. Por favor, tranquilo. Mira, ve lo morado, ve el brillo, es puro por el fuego. Pilla El fuego. Pilla esto, Qué resplandor. Es el fuego. Ve esto, El fuego. Ve eso, Cónchale.